Ҫитес эрнере республикӑра Чӑваш наци конгресӗ регионсем хушшинчи общество пӗрлешӗвӗн 11-мӗш аслӑ пухӑвӗ иртмелле. Ҫак тӗнчипе саланнӑ чӑвашсемшӗн яваплӑ та кӗтнӗ самант. Ара, Чӑваш наци конгресӗ никӗсленнӗренпе кӑҫал 30 ҫул ҫитет. Ҫак ҫулсенче пӗрлешӳ хӑй кирлӗ шайра ӗҫлеме пултарнине, чӑннипех те чӑваш халӑхне пӗрлештерсе, унӑн культурине, чӗлхине, ырӑ йӑли-йӗркине упраса хӑварасса аталантарас енӗпе тӗнче шайӗнчи организаци пулнине ӗҫпе ҫирӗплетсе пачӗ. Ҫакӑн пирки каласа пама тата ытти ыйтӑва хуравлама Чӑваш наци конгресӗн президентне Валерий Клементьева студие чӗнтӗмӗр. Чӑваш наци конгресӗ, Валерий Леонидович, мӗнпе ӗҫлекен, мӗн тӑвакан пӗрлешӳ вӑл? Чӑваш наци конгресӗ обществӑлла организаци. Чӑваш наци конгресӗн тӗп тӗллевӗ чӗлхене, чӑвашсен йӑла-йӗркине, культурине упраса хӑварасси кӑна мар, аталантарас енӗпе ытларах ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Обществӑлла организацинче пирӗн питӗ вӑйлӑ структура, питӗ вӑйлӑ пайташсем. Ҫавӑн пекех кашни ҫул ӗҫ планӗ йышӑнса пысӑк ӗҫсем туса пыратпӑр тесе каласан та юрать. Паянхи куна пирӗн Чӑваш наци конгресӗ пайташӗсем 2000 ытла, 100 ытла автономи. Унсӑрӑн пуҫне, паллах, ӗнтӗ эпир халь нумай ӗҫлетпӗр районсемпе. Кӑҫал Чӑваш наци конгресӗ ӗҫлеме пуҫланӑранпа пирӗн 30 ҫул ҫитрӗ. Калама кӑна ҫӑмӑл. Ҫак ҫулсенче нумай ӗҫ туса ирттернӗ ӗнтӗ эсир. Валерий Леонидович, пӗлтерӗшлисем пирки паян чарӑнса тӑрсан аван пулмаллаччӗ. Эпир 16-мӗш ҫулта Крымра чӑвашсен акатуйне ирттертӗмӗр. Кун пекки пулман, паллах. Вӑл Чӑваш наци конгресӗ укҫа-тенкӗ кӗтсе ларман. Ҫавӑн пек пирӗн ӗҫтешсем сӗннипе, пирӗн президиум пайташӗсем пулӑшнипе эпир Крым ҫӗрӗ ҫинче 500 ытла ҫынна пухрӑмӑр. Регионсенчен, районсенчен, Чӑваш наци конгресӗнчен. Тӗлӗнмелле вӑл питӗ пысӑк вӑй пулчӗ. Чӑваш халӑхӗшӗн те калама пулать, Чӑваш наци конгресӗшӗн. Эпир ҫак акатуя ирттертӗмӗр Крым ҫӗрӗ каялла килсен. Кайнӑ чухне ҫул ҫинче эпир палӑртса хутӑмӑр тепӗр ҫул валли Мурманскран пуҫласа Иркутск таранччен чӑвашсен акатуйӗ. Вӑл питӗ пысӑк шайра иртрӗ. Эпир унта автобуссемпе ларса кайнӑ кӑна мар, эпир Пушкӑрт Республикинче, Тюмень, Красноярск, Иркутск облаҫӗсенче чӑвашсем патӗнче пулса, вӗсемпе ҫавра сӗтелсем ирттерсе, акатуйсем ирттерсе, ҫавӑн пекех вӗсен туйӑмӗсене пӗлме, шухӑшӗсене пӗлме эпир ҫавӑн пек ыйтусем нумай тӑратрӑмӑр. Паянхи куна Чӑваш наци конгресӗнче ҫак ыйтусене пӗтӗмлетсе эпир кӗнеке кӑларнӑ. Ҫак пирӗн пулас мӑн канаша ҫак кӗнеке тухать пирӗн. Чӑваш наци конгресс пайташӗсене ман ҫакӑн пек маттур пулнӑшӑн паянхи кун тав сӑмахӗ калас килет. Валерий Леонидович каларӑн те эсир тӗрлӗ вырӑнта чӑваш наци культурин автономийӗсене уҫассипе те тимлесе пыратӑр. Паянхи куна пирӗн вӗсем миҫен? Пирӗн вӗсем 100 ытла регионсенче тӗрлӗрен. Тутар республикине илсен, паллах, унта ыттисемшӗн вӗсем питӗ лайӑх вырнаҫнӑ унта. Кашни районтах вӗсен автономи пур, чӑвашсен культура автономи пур. Унсӑр пуҫне региональная автономи тетпӗр. Тӗп автономи, региональная автономи вӑл Чӑваш наци конгресӗпе ҫывӑх пулса ӗҫлет. Эпир Крымра та, Керчь хулинче те, Феодосинче те нумай ҫӗрте уҫрӑмӑр чӑваш автономийӗсене. Вӑл хӑш-пӗр чухне ҫак пур пирӗн регионсем, вӗсем пӗр-пӗрне илтменнисем пур. Анчах та пирӗн тӗллев, пирӗн пӗрле ӗҫлеттересси халӑха. Эпир пӗрле Чӑваш наци конгресӗпе ҫак автономисем пурте пӗрле пулсан тӳпи те, ӗҫӗ те вӑйлӑрах пулать. Эсир тата Чӑваш наци культурин автономийӗсемпе килӗшӳсем те туса пыратӑр? Пирӗн устав тӑрӑх, паллах, килӗшӳ тӑватпӑр эпир, анчах та эпир ҫак устав тӑрӑх килӗшӳсене те ӗҫлеме пултаратпӑр эпир. Нумай автономисене эпир Чӑваш наци конгресӗ пулӑшнипе уҫнӑ. Хальхи вӑхӑтра эпир килӗшӳсем хатӗрлетпӗр. Пирӗн Мӑн Канаша ҫак 30 ҫул уявне килеҫҫӗ урӑх ҫӗршывсенчен, Америкӑран та килеҫҫӗ пирӗн, Казахстанран та, Белоруссинчен те, Украинӑран та. Вӗсемпе эпир вара ҫак килӗшӳ ҫирӗплетсе, алӑ пусса малалла ӗҫлес пирки алӑ пусса ҫирӗплетсе хӑваратпӑр ҫак ҫитес кунсенче. Аталанатӑр, вӑй илетӗр апла эсир. Апла пулсассӑн сирӗн пайташсен хисепӗ те ӳссех-ӳссех пырать. Пирӗн пайташсем тӗрлӗрен ҫынсем те, паллах, пирӗн депутатсем те пур, пирӗн меценатсем те пур. Пӗрне каласан, пирӗн вӑл халь пӗр ҫул хушши пирӗн советник пулса ӗҫлет, пирӗн вӑл Казанков Иван Иванович. Тӗп тӗллевӗ ҫак пирӗн пайташсемпе, ыттисемпе пӗрле ӗҫлесе пысӑк ӗҫсем тӑвасса идея енчен конгреса мӗнле пуҫарса янӑ пирӗн 92-мӗш ҫулта паянхи кун пирӗн конгресс ҫав вӑхӑтчен япӑх пулмалла мар, вӑйлӑрах кӑна пулмалла. Халӑхра лайӑххине курса малалла ҫирӗп утӑмсем тума тӑрӑшатпӑр. Малалла ӑнтӑлатӑр эсир тата Чӑваш наци конгресӗнче тӗрлӗ комитетсем уҫнӑ, районсенче те пирӗн уйрӑмсем пур. Структура Чӑваш наци конгресӗн чӑнах та питӗ пысӑк. Кунта пирӗн 12 комитет пулнӑччӗ, халь тата тепӗр комитет йӗркелерӗмӗр пӗр туризмӗнпе ӗнтӗ. Унсӑрӑн пуҫне пирӗн советниксем пур президентӑн, помощниксем пур. Пирӗн Чӑваш наци конгресӗнчи президиум, унта 30 ҫынтан вӑл паянхи кун. Мӑн Канаш, 93 ҫынтан. Паллах, пирӗн чи аслӑ орган Чӑваш наци конгресӗн вӑл, пирӗн вӑл съезд. Аслӑ пуху тетпӗр ӗнтӗ. Унсӑрӑн пуҫне пирӗн тӗрлӗ регионсенче Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн ӗҫӗсене кӑтартакан пирӗн ҫемье пайташсем пур. Кашни районта пур вырӑнти ертӳҫӗсем, вырӑнти уйрӑмсем пур. Пирӗн Чӑваш наци конгресӗ вӑл политикӑпа ӗҫлекен организаци мар. Пирӗн устав тӑрӑх ҫак чӑвашсен йӑла-йӗркипе, чӗлхипе ӗҫлесси ӗнтӗ, аталантарасси ӗнтӗ. Тӗнчере тӗрлӗ кӗнчеле теҫҫӗ. Ҫакӑнта вот комитетсен пайташӗсене илсессӗн те, районти уйрӑмсен ӗҫӗ-хӗлне пӑхсассӑн та эсир калама пултаратӑр, хӑшӗ пуҫаруллӑрах ӗҫлет, хӑшӗн кӑштах тата талпӑнмалла малалла. Ун пек калама пултараймастӑп эпӗ. Кунта ӗнтӗ халӑх укҫа-тенкӗсӗр ӗҫлет. Тӗлӗнмелле, кунта мӗнле калас ӗнтӗ, тӗлӗнмелле вӑй. Хӑшӗсем шӑнкӑравлаҫҫӗ, каҫхине те шӑнкӑравлаҫҫӗ. Кун пекрех тумалла, унта кайса килетпӗр теҫҫӗ. Ӗнер кӑна пирӗн научно-практический конференци пулчӗ. Унта ӗнтӗ студентсем хатӗрленӗ ҫак пирӗн Чӑваш наци конгресӗн президенчӗсем пирки тӗрлӗ каласа параҫҫӗ ӗнтӗ. Эпӗ ҫав уршах шухӑш кӗрсе кайрӗ. Ҫамрӑксене пухса вӗсене илсе каяс пулать. Атнер Хусанкай ялне те, пирӗн пӗрмӗш президент шта ҫуралнӑ кайран Архипов ялне те, Николай Федорович Угаслов пирӗн вӑл Тутарстан Республикинче ҫуралнӑ. Ҫавӑн пек пирӗн ҫамрӑксен ушкӑнӗ те пур хастар. Чӑнах та питӗ вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ, анчах та вӗсемпе яланах пӗрле пулмалла. Ҫавӑнтах эп вӗсене каларӑм, ҫитес вӑхӑтра ҫакӑн пек ҫул ҫӳреве йӗркелетпӗр терӗмӗр. Кирек мӗнле ӗҫре те вӑхӑт иртнӗҫемӗн улшӑнусем кӗртсен тата та тухӑҫлӑрах ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Конгресс ӗҫне ҫӗнӗ сывлӑш кӗртессипе мӗнле тимлетӗр-ха? Эпир кӑҫал уҫрӑмӑр регионсем хушшинчи чӑваш чӗлхипе литература учительсен ассоциацине уҫрӑмӑр. Ертӳҫи Герентий Лукьянович Никифоров. Унта тӗрлӗ регионсенчен учительсем пирӗн. Паллах, пӗлетпӗр, чӑваш чӗлхипе тӗрлӗ регионсенче тӗрлӗ ыйтусем пирӗн. Ҫак ассоциаци пирӗн эпӗ ҫирӗплетнипе ҫыру ҫыртӑмӑр влаҫ тытӑмне. Пӗлетпӗр, кӑҫалтанпа пирӗн чӑваш чӗлхине ытларах вӗрентме пуҫларӗҫ. Чӑваш халӑх вӗрентекенӗ ҫӗнӗ звани парас пирки ӗнтӗ пирӗн тава тивӗҫлӗ вӗрентекен пирӗн звани пур ҫавӑн пекки. Халь тата ҫӗнетсе ҫавӑн пек ыйтупа тухрӑмӑр ӗнтӗ. Шанатпӑр, паллах, ун пек звани пулмалла. Хальхи вӑхӑтра пӗлетпӗр ӗнтӗ, учителӗн тӳпи питӗ пысӑк. Сӑмахран, 20 ҫул каялла автобуссем ҫинче, суту-илӳ ҫурчӗсенче чӑвашла калаҫнине илтме ҫукпа пӗрехчӗ. Вӑтанатчӗҫ чӑвашла калаҫма. Халӗ вара уҫҫӑнах пур ҫӗрте те чӑваш сасси янӑрать. Кунта сирӗн наци конгресӗн тӳпи те пур пуль-ха ӗнтӗ? Кунта эпӗ шутлатӑп ӗнтӗ, пирӗн кашни ҫын тӳпи кунта. Чӑнах та хальхи вӑхӑтра ӑҫта пӑхсан та чӑвашла калаҫаҫҫӗ, чӑвашла тӑхӑнаҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче ман уйрӑмах тав сӑмахӗ калас килет. Республика Пуҫлӑхне питӗ нумай укҫа-тенкӗ уйӑрса параҫҫӗ. Мӗн чухлӗ пӑхатпӑр ӗнтӗ, чӑваш костюмӗсем ӗҫлеттереҫҫӗ, чӑвашла тӑхӑнаҫҫӗ. Чӑвашла калаҫма эпир ҫак тӗллев лартрӑмӑр ассоциаципе регионсенче вырсарни шкулӗсем уҫма. Кирек кам та, кирек мӗнле пӗрлешӗвӗн те хӑйӗн тӗллевсем. Чӑваш наци конгресӗ мӗнле шухӑшпа, мӗнле ӗмӗтпе пурӑнать? Самана улшӑнса пырать, пӗлетпӗр ӗнтӗ, ялсенче те, хуласенче те. Анчах та пирӗн ҫак уставра мӗн ҫырнӑ, халӑх Аслӑ Пухура мӗн каланӑ, регионсем пире мӗн калаҫҫӗ, халӑх мӗн калать пире, ҫак ӗҫсене пирӗн лайӑх шайра, идея енпе, паллах ӗнтӗ, пӗлетпӗр, критика вӑл лайӑх, анчах та критика ҫаксене илтме тӑрӑшмалла пирӗн. Илтсе, влаҫ тытӑмне ҫитерсе, халӑх патне ҫитерсе, пӗрле, халӑхпа пӗрле ӗнтӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ ыйтусемпе тухаҫҫӗ. Юрӑ енчен илсен те, сӑвӑсем енчен, ытти енчен, мӗнле хуласен ятне ҫырнӑ, ыттисем ӗнтӗ питӗ нумай ыйтусем. Паллах, вӑл питӗ лайӑх. Ҫак ыйтусем пулаҫҫӗ пулсан, Чӑваш наци конгресӗ, шутлатӑп, пурӑнать. Уйрӑмах ҫак ыйтусене вырӑна хурса ҫитерсен, тӳрлетсен, паллах, тата лайӑх. Кӑҫал пирӗн пуриншӗн те пӗлтерӗшлӗ ҫул. Чӑвашсем кар тӑрса ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене пулӑшса пычӗҫ. Чӑваш наци конгресӗ те айккинче тӑрса юлмарӗ. Чӑваш наци конгресӗнче пирӗн юрӑҫсем пур хамӑрӑн ӗнтӗ. Кӑларӑм та эпир пӗрле пухӑнса районсемпе гуманитари пулӑшӑвне хатӗрлесе эпир Оренбург облаҫне кайса килтӗмӗр. Тӗлӗнмелле лайӑх тӗлпулу пулчӗ. Вӑл батальон Атӑла кайса килтӗмӗр эпир. Кунта Пензӑри Денис Щербакова калама пулать. Мускав енчен те Алена Силпи пӗр концерт туса ҫавӑн пек ӗнтӗ укҫа пуҫтарса кӑмакасем хатӗрлесе вырӑнта ӑсатрӑмӑр. Пирӗн хӗрарӑмсен комитечӗ питӗ нумай вӗсем малышсем ҫыхаҫҫӗ, чӑлхасем ҫыхаҫҫӗ, питӗ нумай ӑсатаҫҫӗ. 30 ҫул вӑл ҫавра ҫул, ҫакна халалласа нумай ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ эсир. Куракансем хутшӑнма пултараҫҫӗ-и, кая юлман-и? Раштавӑн 10-мӗшӗнче пирӗн тӗп уяв, кашни районтанах делегатсем кӗтетпӗр. Унсӑрӑн пуҫне, паллах, регионсенчен пирӗн списоксем килме пуҫларӗҫ. Тӗрлӗ регионсенчен, тӗрлӗ ҫӗршывран каласа хӑварас килет. Америкӑран та пирӗн килет, пирӗн пайташ ҫак уява. Тепӗр кунне ӗнтӗ, калас пулсан, 11-мӗшӗнче пирӗн Раҫҫей чӑваш пики, Раҫҫей чӑваш пики паянхи куна 24 хутшӑнакан ҫак Раҫҫей чӑваш пикине тӗрлӗ регионсенчен, тӗрлӗ районсенчен. Ҫак уявсем пурте филармонинче пулаҫҫӗ. Паллах, тепӗр пирӗн концерчӗ, ыркӑмӑллӑх концерчӗ пулать. Ыркӑмӑллӑх концерчӗ вӑл пирӗн раштав уйӑхӗн 11-мӗшӗнче улт сехетре пуҫланать. Ҫав концертра эпир, паллах, курӑпӑр пирӗн паянхи кун ҫак вӑрҫӑра камсем, вӗсен мӑшӑрӗсене курӑпӑр, амӑшӗсене курӑпӑр. Эпир батальон Атӑлпа паянхи кунра эпир ҫыхӑнура. Унсӑрӑн пуҫне ҫак уявра эпир Раҫҫей чӑваш пикисене чыслатпӑр. Ӗнер тата паян 30 ҫул каяллахине тата хальхи конгресс ӗҫне эсир мӗнле хаклатӑр? 30 ҫул каялла мана питӗ килӗшет конгреса мӗнле уҫсани. Ӑна уҫнӑ Верховный Совет тетпӗр президиумӗпе, йышӑнӑвӗпе халӑх пухӑннӑ чухне 800 ытла делегат пулнӑ. Халӗ, паллах, эпир ытларах хамӑр вӑйпа тӑрӑшатпӑр. Пирӗн пайташсен вӑйӗпе пире пулӑшаҫҫӗ. Паллах, ӗнтӗ пулӑшмасть тесе калама юрамасть. Пулӑшакансен яланах тав сӑмахӗ каламалла. Паллах, республика Пуҫлӑхне те, культура министерствине те, вӗренӳ министерствине те. Анчах та эпир куратпӑр. Тата пирӗн, паллах, вӑйлӑрах ӗҫлеме те пулать. Тав сӑмахӗ калас килет. Ҫакӑн пек ҫурт пире панӑ. Вӑл, паллах, вӑл питӗ лайӑх йышӑну пулнӑ вӑхӑтра паянхи кун та ҫав ҫуртра эпир Чӑваш наци конгресӗ вырнаҫнӑ. Пирӗн республика пуҫлӑхӗ те каланӑ, питӗ лайӑх пӗлетӗп, чӗлхе пӗтет тесе ларас ҫук. Кашни ҫыннӑн тӳпе хумалла, кашни ҫын ӗҫлемелле. Вара пирӗн чӗлхе те пӗтмест, пирӗн культура та пӗтмест. Чӑваш наци конгресӗн, пирӗн республикӑн пуласлӑхӗ те ҫӳлти шайра пулӗ.